Joto no sal kaham, tini yo no bai ang salai khnalai ni choungmo le, tini aini life wo ang observe khe ye, tini aini life wo experience ongmo ni thing yo, tini yo ang abo dei khe gbangma aini life wo ang juda juda khe simo ma, aini thing yo, bodei khe ongmo le bodei khe se ong hing ye, abo dei khe kau kaham kaham aini thing yo burdi kaham, abo dei khe choungmung kaham souhphaimo no ang soi soi ye quotation abo dei khe snammo ni kau no aini saohguthi yo experience ong ye ang abo kauthai rao no ang quotation khe ye quote soikhouhmo ni kaukma no se tini yo no bai khe salai ni choung ou. Ami tini yo le tre being ni quote no ang la ya, tini ang ni jerang quote soimo, abo dei khe aini life wo experience ong ye, bo le bugboi da da khe chini baoh panda wo sleh nai nangmo bai apply khe nai nangmo no hingmo ni kaukma rao no se tini nrao no pho, tini yo no bai khe salai ye abo dei khe nailai ni choung ye tong ou. Abo dei khe phai di abo dei ma kaukma tini yo aini sahka wo experience ongmo, abo rao le kma kma songphi tong chini thing yo chung nai naima abo no nai naigra na. Poila ma khe, saoh sningmo brouh bai malai phuh wo kau sa ya mani tongmo le bakhan ong dei khe se nuh ou. Are ong mi, saoh sningmo brouh bai malai khe abo brouh no kau sa di. Boro wo ang bo kau no kmang bai ang bodei khe ma sa hing sing khe, brouh gbangma rao no ang nai mi. Tini yo, ang sningmo brouh gbangma rao pho ang malai ou, ong khe brao no ang, brom pho tong ou, man pho tong ou, kma mi khe brao ni aini slái yo brao houhgra ongmo bai, abo dei khe brao thing yo ang ministry ni deing yo phongthou, ong khe student ni jila deing yo phongthou sninglaimo bo panda wo. Tini yo, houhgra gbangma rao saohkhlai houhgra, abo dei khe saohkhlai class chu khong tongnai rao no pho ang gbangma malai ou, ong khe, pastor phongthou tre tre bai pho ang brouh gbangma bai malai mi. Bo se chung sninglaiphi tong pho, abo dei khe, brao simo rungmo, brao ni tongmo, ong khe brao ni pastor post ongmo, abo sing khe abo mangthaih ya ye brao ni snungmo jila wo chumo, abo khe saohkhlai senior ongmo, bo joto rao no nai ye saoh khe brao no chung brom tong ou. Bo se tini yo brao bai chung malai phuh wo brao se chung no kau sa ya mi sing khe, chung no ignore brao khe mi sing khe, ko brao slái ya ongmo ni baoh panda wo brao chung no kau le samai ya nung khna, are ong baoh panda wo brao kau sa ye no phruh khe tong khna. Arpho tini yo chung abo dei khe malai phuh wo brao se chung no kau sa ya sing khe chung, sasaoh no, bretang tang khe ma tong ou. Ma mi sing khe brao se jepho kau sanai nang mi. Brao kau sa mi sing khe chung abo dei khe brao ni, tini yo brouh kchangmo, brouh kolommo ma nuhphi ou. Bo se, brao tini yo slái ya ong mi hing ye abo dei khe sninglaiphi ye tong pho, abo dei khe je mthi rao chung malaiphi pho, hamko slei kma slei abo dei khe mtui tha mi hing phutphah khe chung no nuhkha matro kau sa ya mi sing khe, brao no chung bakhan ong dei khe nuh ou. Ma mi sing khe, tini yo je senior ong tongnai brao se kau sanai, je tola khe ong tongnai rao le kau sa ye pho abo le ongthaih ya ongmo ni baoh panda wo. Senior ong ye kau sa ya mi sing khe, abo le betha khe naithao ya ongmo tong. Are ong baoh panda wo chung boro wo chung si ya naima le, ang prai nai nai mi aro bo no bo quote no ang la ou, abo dei no ang apply pho khe ou bo no. Tini yo, nung sninglaimo brouh bai malai sing khe nuhkha matro wo, nungba bro tha mi, buktui tha mi, buktui ni phai mi, abo dei khe kau samo ma, bang khe tongha kma, tongha ta le nuh ya kma, abo dei khe chung introduction lalai ye, abo dei khe salaimo kaukma betha khe nang ou. Abo dei khe chung se kauma salaimo kroi sing khe, tini yo bini mkoih yo chung jesa brouh kchang phung tong di saoh ni tongmung wo, arpho bakhan nang dei khe chung no nuhphi ou. Are ong baoh panda wo brouh bai kthalai ye tongnaima bai brouh bai milai ye tongnaima mungha le, bo no chung betha khe apply khe no. Are ong baoh no bodei khe ang betha khe bar bar keha waiha wai ni thaoh ya mani, bar bar khe nuhmo ni baoh panda wo bo quotation no ang ching brouh rao baoh panda wo betha khe nangmo, abo dei khe chung use khe naima ni baoh panda wo ang bo soikhouh mi sei. Hing khe second chung thainai, second no le kma ja ongphi tong. Sasaoh ni goal no being no sakhouhmo le tre se phaing kroi khe ye hoih ou. Abo ni slái le being bai sung khe nai naira nu brekhe khemo cha, are hing ye se sa di. Are hing ye ang bo no soikhouhphi ou cha. Bo no pho arno gbangma khe ang, bosuh brouh gbangma bai khe ang no pho song mi, nini goal ba kma phi, kma phi hing ye. Ang khe somoi yo le ang aini goal kma abo no ang sa ye khnari ou brao no. Ang le akhe se khe nai, akhe song nai. Pho se abo ang sapai khnari paimo yakgu sing khe ang betha khe ye leing ye ma tong ou. Ma mi sing khe aini goal khebu betha kchu. Hing khebu abo goal no mehnai khebu bosi bosi tre naise nai nang kho. Hing khe abo no bo ang sasaophi ya hing khe betha khe kchal khe distance kchalma khe ongmo ni baoh panda wo. Abo ni khuiphi ye betha sli khe ma tong ou, abo no pura naima ni baoh panda wo. Are baoh panda wo ang bo quotation bodei khe ma snam ou, boro quote lakhouh wo ang. Tini yo abo dei khe bar bar khe brouh mnusu thing yo mehmo ni baoh panda ang abo no brekhe apply khe phi sing khe. Yakgu sing khe ang bo no mchipaimo ni yakgu sing khe ang khe ha, jepho nai naigra no brekhe khemo cha mang hing so ang being no sa ye khnari ou aini goal song mi sing khe. Taoh next year rao le ma khe nai hala, kma nai hala, abo dei rao khe song khe continue study thanngnai de, kma de, abo dei rao song khe ang being no sa ye khnari ou, nai nai ra no je pho. Gothimo. Arphuh aini goal le ang clear specific khe ang hing ye tong ou, ang kma ong nai, kma ong mchu, abo dei rao le ang srai khe si tong ou, arphuh abo heavy ong naima, abo phaing pai ni raohmo ma, abo no drao naima ni baoh panda wo taoh khe ang use khe ou, nai nai ra no je pho brekhe gothemo cha, gothe khe ba akhe thanng nai na kma nai, apho not sure ong ya khou hing kma kma, abo dei rao khe ang sa ou. Abo dei khe ang sapaimo yakgu wo sing khe aini thing yo ja heavy khe ye phaing, abo dei khe phaing pai le ye tongnaima kauthai re ja souhphai ya ang goal no sa ya mung ching khe. Abo dei khe aini life wo maimo mo baoh panda wo boro ang quotation bodei khe ang nije ang bodei khe soikhouhphi ou. Aro mo panda wo bo jama rao le chung betha khe apply khe no ang experience khaoh ye ang mai ya khe ye soimung mo baoh panda wo bo le 100% samung tang hing ye ang siphi mai ou. Hing khe tre bodei khe ang soiphi ou. Krathungmo le saohkatemo kau bai ya khe thungmai ya. Abo dei no being no kra ta thung di, being bai respect khe ya ong nang na. Boro chung si ya naima, chung krathungmo rao le tini yo kau chayama, saohkatemo kau bai ya khe kra le thungmai ya. Ma mi je brouh no pho chung nai ye nai di, krathungmo le saohkatemo kau bai se krathung ou. Bo se abo kau chung kra sroh thung tong mi sing khe, tini yo respect being bai khe brom chung no rimo kroi se ong ye thanng ou. Brouh gbangma rao no nuh ou, ong khe aini life wo pho no gbangma brouh bai khe krathunglaimo aini life wo no souhphai ou skang le. Abo rao no ang prai nai nai mi, tini yo krathung khe saohkatemo kau sa ha. Khe somoi le sori chathaih ya, baohthaih ya khe ong tongmo ni somoi rao pho tong ou. Aro pho le gingsa pho ma thanng ou, kma ong ou, abo dei khe brouh ni emotion no chung mchi mai ya. Aro bo panda brouh chung si ya naima le, krathungmo le gothe ya. Ma mi khe krathungmo le kau chaya, chayangmo, hamyangmo, abo dei khe brouh souh yangmo, abo dei rao khe se chung krathunglai ou. Pre bakhan, abo khe maithaih ha le, kma le, abo dei rao khe gbangma chung kau chayama, saohkatemo kau rao no se lasing ye krathung. Aro mi krathungmo le saohkatemo kau sa ye se thung ou. Aro bo panda wo abo jama rao no le chung krathung ya mani tongkhaoh mai khe samo. Ma mi sing khe abo rao le mnusu ni tongmung wo bara nosto khe naima se. Aro bo panda krathung ya ye kau kchang sa ye kau nal khe sa tongmo se. Abo se hamkuhmo khe ang nuh mi aini life wo. Ang bai ya taoh wo le ang keha bai pho kra pho thunglai ya, being thung pho ang abo no mchi sa ou, brekhe nai, brekhe protect khe nai. Abo dei bai no nal khe taoh wo le ang je brouh ni bthing yo pho ang respect ong yag ye, kaham khe ang kauma rao salai ye tong ou. Bo se tini yo krathung tong phuh ni somoi yo le sara abo, jephuh malai pho krathung nai, jephuh malai pho krathung nai, abo dei khe klaha pal pho malai mai se kra asuh khe krathung ye abo dei khe saohkatemo kau rao sa ye tongmo rao nuhmo ni baoh panda wo. Abo jama rao no se chung bera ye khuinai bari khe nang dei khe ma tong ou, aro bai abo dei khe se chung tanai, abo dei khe se chung tongnai hing ye joto no pho ang kchaih mchuphi ou. Ang khe tre ang bodei khe ma soiphi ou, nung je khe tong pho slah ya khe samung tang tong pho, akhe samung kroima ni tong pho, being bai kau sung khe phut khe kau pherao di. Nung se phut khe kau pherao ya khe, being nung no bakhan akhe toro brouh hing ye choung nai sei. Bo kau betha khe kau bai se asta 100% truth se, aini life wo ang ma mi. Tini yo, nung betha khe slah ya ong tong phuh wo, tini yo nini keha suh bai khe nung no kau sung mi se khe, hing khe nung sningmo brouh bai nung bai malai ye kau sa bai se khe, abo nung samung slah ya ong tongmo ni panda nung kau pherao slah mai ya ong tong khe, ang khe nung no le being le toro brouh hing ye choung nai se. Ma mi se khe nung slah ya ongmo le brao si ou, arpho nung no se toro ro khe nuh nai se brao. Brao ni emotion bo se effect ong ye nai se, mentality yo se. Aro ba panda boro chung si naima le, chung jesa khe slah ya ong tong pho chung abo no kau pherao nai nang. Kau tre keha bai de ang kau buju asta slah ya khe samung tang tong ha. Hing khe tre keha ang no brouh phai ye kau sung phai, ang khe direct kau sung phaimo khna khe, kma jama sa mi hing ye direct khe phut khe ajang saoh samung tang tongmo no yak bera ye reply khemo se hamkuh ou. Bo kau le ekdom kau bai se ang experience waiha ni somoi yo ang samung nang ye krungha ang sningmo brouh thing yo thanng mi. Abo dei khe xerox rao kma rao khe nai man ba panda. Ang khe bung khe betha slah ya ong tong mi. Abo se ang thanng ye abo dei khe samo bung ano kau reply khe slah ya ma mi sing khe, aro bung slah ya ong tongmo ni ba panda wo. Abo khe ang asuh khe bung no bkha ma hinai brom tong ye, snilaimo hing ye thanng ye, khakchang ye thanngmo se aini thing yo effect ongphai ou, aska se emotion no effect ongphai ou. Abo dei khe mnusu ni thing yo ongmo ni baoh panda wo boro chung si naima le, nung je slah ya phung tong di, being bai khe hamkok kma kmi hing reing ye kau song mi se khe phut khe reply khe di. Abo reply khemo ni yakgu wo, slah ya khou sa tong re, kau wo slah ya ong tong mi khe sa slah ya khou ang sa bo samung tangma tong mi, yakgu se nailai phi sna hing ye. Abo dei khe direct immediately khe chung reply khe nai nang ou. Abo dei khe chung reply khe khe se, chini baoh panda wo being ni mkoih yo chung brouh kouhlommo, brouh kchangmo nuhphi ou, abo khe being bai le brouh toro hing ye chung phi ou. Aro baoh panda boro no chung betha khe si nai nang ou. Bodei khe ang aini life wo maimo ni baoh panda ang soiphi ou. Ang khe tre bodei khe sa ou, being no chayag ya ong pho, being joto ni buskang wo, being chaya ongmo no ta sakhouh di. Tma hing khe, abo nung chayag ya ongmo brouh le kroi pho no ongmai ou. Arpho je aro khna tongnai rao pho effect ongmai ou. Tma hing khe, nini saphihmo se nini character hamya ongmo no being joto ni buskang wo phnuh mi ong ha. Boro chung si naima le, tini yo chung, tini yo being joto ni buskang wo being chayagmo rao no chung sakhouh mi sing khe, abo being thing yo pho effect mai ou. Ma mi sing khe nung chaya ongmo sa tongmo le being le, o, arno kaham no bung le, abo dei khe bung le chaya no hing le being le nung no le nangkhruh ye tong ya. Bara se nung chaya ongmo no se brao nuh nai. Ma mi sing khe nung keha brouh no saphih tong mi sing khe abo le nini baoh panda le betha chaya se ha. Ma mi sing khe abo brouhha nung saphih brouhha le kroi pho no ong nai. Arpho abo tre keha nung sa ye tongmo brouhha se effect ongmai ou. Nung chaya ongmo, bung le abo nung saphihmo brouhha no le chaya khe le nuh ya. Nung saphihnaiha no se bung chaya khe nuh thanng ou. Abo dei khe prai khe ang nuh mi life wo, aini buskang rao pho being betha brouh gbangma rao khe chaya khe, brao complain khe ou. Hamko le ar se kma se abo dei khe. Abo dei khe complain khe phuh wo aini mind yo juda la souhphai mi. Abo bung complain khe tongmo brouhha abo chayamo no le ang chaya khe ma tong ya. Abo complain khe tongnai no se pri brouh phar khe som le. Bojama rao no pha khe sa tong le. Hing ye sroh souhphai mi aini life wo. Abo dei khe kbangma aini life wo abo dei khe ang nuhmo ni baoh panda abo dei khe quotation ang snam ou. Ma mi sing khe chini life wo, being chaya ongmo no being ni buskang wo hamko le ar se kma se hing ye saphih tongmo le, abo saoh chaya ongmo no, saoh brouh hamya ongmo no sakhouh tong sei. Are ong baoh panda chung sinaima rao le bodei khe kau kaham rao khe aini life wo experience ong ya ang bodei khe quote rao soimo, tini yo nrao bai khe ang share khe tong ou, ong khe nrao joto no khakchang bo video no naimo ni baoh panda wo.